Dan disyaratkan pula mengetahui dengan kaifiat sembahyang, dengan bahwa membeda ia segala fardunya daripada segala sunatnya. Bahkan jika iktikadkan sekalian fardu atau setengahnya fardu dan setengahnya sunat, dan tiada membedakan dia, dan ia orang yang awam, dan tiada ia iktikad dengan fardu itu akan sunat, sahlah sembahyangnya. Syarat sah sembahyang sigohlom geutanyoe tatamong dalam sembahyang. Yang pertama, bersuci daripada hadas rayeuk, bersuci daripada hadas ubeut. Yang kedua, yang keuhèe, bersuci daripada najis bak teumpat, bak pakaian dan bak badan. Kemudian beututup aurat. Ya, aurat ureueng inong lam sembahyang, ya, teuntèe, yaitu nyang seulaén muka dan paleuet jaroe. Aurat ureueng agam lam sembahyang antara pusat dan tu'ôt. Aurat ureueng inong, ya, di hadapan ureueng agam nyang kon muhrim, nyan meusaboh badan. Aurat ureueng agam di hadapan ureueng inong nyang kon muhrim pun meusaboh badan. Aurat ureueng inong deungon muhrim nyan ma baina surati wa rukbah. Ya. Jadi, sama deungon di sinan nyan pembahasan nyang ka u likot, aurat ureueng agam di dalam sembahyang hanya di dalam sembahyang, yaitu antara pusat dan tu'ôt. Apabila geuseumayang gobnyan kon sidroe geuh, ya, usit bak teumpat ramé na ureueng inong-ureueng inong nyang kon muhrim geuh di sinan, maka keuwajiban ateueh gobnyan kon ét pusat dan tu'ôt bak watèe geuseumayang, karena muphom dua boh surah di sinan. Surah nyang peurtama, karena gobnyan geuseumayang memang antara pusat dan tu'ôt, teutapi peusoalan karena di hadapan umum na ureueng inong nyang ajnabi sama deungon payah tôb mandum. Maka hanjeuet bak teumpat umum, hanjeuet gobnyan geuseumayang antara pusat dan tu'ôt sebagai aurat. Sebagaimana keujadian bak si lamiet, jih lam aurat lam seumayang jih, yaitu di antara pusat dan tu'ôt. Teuma dikala jih nyan diseumayang di hadapan umum, peue jak u meulasah jeuet cit antara pusat ngon tu'ôt. Ha. Ha. Maka lagèe nyan cit di ureueng agam, di saat na ureueng inong nyang ajnabi, nyan maka payah tôb mandum. Ha. Kemudian di luar daripada sembahyang lagèe nyan cit. Ya, ureueng inong na nyang ajnabi di sinan, maka lé ureueng agam nyan hanjeuet hanya sekedar menutup ma baina surati wa rukbah. Hanjeuet hanya sekedar tutup, asai ka tutup, ét pusat, ét tu'ôt, ngon jagrong geuputi-puti aju beuna nyan geupak-pak aju ikeue ureueng inong. Hareuem. Meunyoe bak masalah bunoe ureueng agam nyang geuseumayang, tapi na ureueng inong nyang ajnabi, teutapi geucok batas aurat antara pusat dan tu'ôt, seumayang geusah, gobnyan hareuem. Ha. Karena berbicara bunoe aurat lam seumayang. Berbicara tentang masalah sah seumayang, ka menutupi bunoe karena aurat lam seumayang. Tapi persoalan gobnyan, dosa geuh karena teuhah aurat ngon ureueng inong nyang ajnabi. Beda-beda. Ngon aurat ngon hareuem. Karena teuhah aurat, ha, hareuem. Ha, kan? Meunyoe teuhah aurat nyang kadar ukuran bak masalah sah seumayang, han sah seumayang. Meunyoe bak masalah seumayang, ka tutôp aurat di sinan. Cuman persoalan karena hareuem gobnyan. Ya, teuhah aurat nyang ngon ajnabi. Ya, nyan nyang ka u likot, ya. Nyang peureulèe taulang. Nak geutingat tu. Ya, bak ka lheueh göt taulang, göt-göt ingat. Ya. Kemudian syarat yang selanjutnya, geusyaratkan bak geutanyoe bak watée taneuk seumayang nyan, ya, artinya sigohlom tatamong dalam seumayang, geutanyoe dilée geusyaratkan beutaturi teuh rukon lam seumayang, artinya beutaturi kaifiat seumayang. Cara-cara bak tapeubuet seumayang nyan beumeuri nyang teuh rukon, beumeuri nyang teuh sunat. Na taturi. Lam seumayang mulai daripada takbiratul ihram, nyan sampai saleuem, nyan geutanyoe nyan na taturi teuh rukon, teuh sunat. Syarat. Ya. Syarat beutaturi teuh rukon, beutaturi nyang teuh sunat lam seumayang. Ya. Meunyoe bak hak ureuëng awam, maka meumada gobnyan keu sah seumayang, 'et tingkat geuteupeue mantong bahwa lam seumayang nyan na peureulée na sunat. Ya. Teutapi meunyoe nyang lé gob nyang teuh peureulée, nyang teuh sunat hana geuturi peugah. Lam seumayang nyan na rukon, na sunat. Seandainya itanyong lé sidroe ureuëng, meunyoe meunan kiban nyang teuh rukon, nyang teuh sunat, tika peugah siat, bék le that peue ka teumanyong. Pokoknya beutateupeue mantong lam seumayang nyan na rukon, na sunat. Bék kayue 100 nyoe jih bak lôn, ilôn hana kurang 100, 100 nyan. Dah dia ada turi. Ya. Nyan meunan cara. Dan hana geuiktikeuet lé gobnyan, hana roh geuiktikeuet nyang ata sunat, ata rukon nyan, nyan sibagai sunat. Sehingga watée lagée nyan ka keuh di ureuëng nyan mandum geuanggab baju rukon. Atau hana geuiktikeuet. Watée nyang lé gob nyan keu rukon keu sunat hom. Hana geupeunyata salah saboh. Ya, lam seumayang na rukon, na sunat. Teuma nyang ata nyoe, nyan hana rukon. Ya, hana geunyatakan bahwa nyan keupada rukon dan hana geunyatakan nyan keupada sunat. Nyan bak ureuëng awam nyan sah seumayang. Ha, dan meunyoe geuiktikeuet lé gobnyan mandum lam seumayang nyan rukon mandum cit. Ya, maksudnya, nyan pun sah seumayang, karena keupada nyang leubeh brat. Artinya, meunyoe ka geuanggab rukon nyang bahwa han jeuet tinggai. Dan sesuatu nyang ringan watée geuanggab nyan brat, maka geuanggab penting. Maka hana buku. Tetapi sesuatu nyang penting, ya, rukon nyang han jeuet han, maka geuanggab nyan keu sunat, maka nyan han sah seumayang. Ha, jadi persoalan bak ureuëng awam nyan, i gobnyan hana geuturi meuseu. Ya, nyoe bicara bunoe. Nyang peurtama, geutanyoe beuwajéb beutaturi nyang teuh rukon lam seumayang, nyang teuh sunat nyang seumayang. Keucuali geutanyoe nyan ureuëng awam, maka meumada keu sah seumayang teuh 'et tingkat tateupeue bahwa lam seumayang nyan na rukon, na sunat. Nah, dan hana geuteupeue lé ureuëng awam bahwa nyang teuh rukon, nyang teuh sunat, dan hana geuiktikeuet rukon nyan keu sunat. Nan nyan ka sah seumayang, khusos bak ureuëng awam. Cuma kira-kira geutanyoe nyoe peue tateujeuet teupeugah droe ureuëng awam? Ha. Ha, nyan keuh bèk peugah-peugah droe ureuëng awam. Ya. Tajak beuet masa boh nyan, rata teumpat beuet na tajak beuet. Kiban cara peugah droe ureuëng awam? Nyan berarti salah bak cara beuet geutanyoe. Salah bak cara beuet. Arti salah cara beuet meunoe neupeugah. Meunyoe perumpamaan ureuëng-ureuëng rusak, hinan na padub-padub boh kategori ureuëng geubagi bak ureuëng rusak. Na ureuëng dong bak taron, jaga 'oh watée ka rôh, nyan urusan gobnyan, hai ka rôh bak taron nyan ka paham urusan gobnyan. Na nyang tukang peucok-cok i luwa supaya rusa nyan beuitong keunan bak taron, asai ka rôh bak taron nyan ka rôh. Ka. Maka geutanyoe kadang-kadang rôh bak ureuëng nyang peucok-cok. Maknanya, Makna nyang tapeugah di sinan, nyoe lagée nyoe nyang tapeugah penjelasan secara rinci bak nyang teuh rukun seumayang, nyang teuh sunat, nyang teuh macam-macam dulu. Artinya berbicara tentang ilmu fikah untuk taturi seluk-beluk dan kaifiat seumayang. Nyoe meunyoe taumpamakan bak surah bunoe ureuëng nyang meurusa, nyoe paih bak ureuëng boh tareung. Asai ka rôh bak teumpat nyoe nyang ka paih, nyang ka meurumpok, itu ka rôh lam tareung. Adapun na simacam treuk nyang ureuëng peucok-cok supaya ngai plueng bak tareung. Ureuëng dakwah, ureuëng bak khutbah, ya, ataupun tausiah-tausiah. Nyan tajak mita beupeugah beujeulaih saboh-saboh nyang lagée ata lam kitab nyoe, han sép watée, ata hana keuneuk peugah. Ha, maka ureuëng nyang tausiah, ureuëng nyang dakwah nyan, nyan ka geusimpul dan di sinan adalah sebagai penggerak ataupun memotivasikan kepada umat untuk beuitem jak beuet. Nyang tajak mita di sinan teungku kiban cara taniet bak watée taseumayang, teungku pakriban cara, hana meurumpok meunyoe bak teumpat nyan. Nah, cuma kadang geutanyoe nyang keuh rôh bak tausiah-tausiah tajak beuet. Maka han teumeurumpok lagée antara peugah tanyoe. Ada. Ya, bak, sebenarnya, na tajak beuet nyoe, na tausiah malam nyoe bak pulan, na tausiah malam singoh bak pulan. Nyan hana pri tajak. Tetapi di saat lé geutanyoe watée tabeuet secara rinci, kiban cara tueng seumayang, kiban cara, nyan hana tajak, kan tapeumandang ngon tausiah-tausiah. Nah, nyan hana watée bak teungku tausiah nyan untuk geujak sampaikan secara terperinci nyang lagée meutuléh nyoe bak kitab. Khusus secara umum dan geubri motivasi akhlak cara bak taibadat, geupeugah lagée nyoe beuyakin bak taibadat, beudatem ibadat, meuhan akan lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, geutanyoe akibat meunoe, meunoe, meunoe. Nyan geupeugah. Beudatem jak beuet, beudatem jak beuet. Gobnyan nyan tausiah adalah geuteumeubeuet, tapi geupeugah beudatem jak beuet. Ya. Ya. Nyan keuh peureulée. Ya. Nyan lagée nyan cara, ya, ngak meurumpok. Ya, maka, ya, kadang-kadang ka tu salah, ladôm-ladôm salah bak sasaran, dia hana meurumpok lagée tujuan. Pakon, salah bak teumpat nyang cocok. Ya. Ladôm, ya, bak ganggap karena nyoe malam singoh na beuet bak masjid pulan. Ya, malam lusa. Maka gobnyan dalam siminggu nyan, ya, geupeulajari, geuanalisa, geukalon-kalon pat-pat na pengajian-pengajian nyang lagée nyan. Sehingga na nam malam nyan lam siminggu, man nam malam rata geujak. Ya. Ha. Maka tetapi, ya, bak pengajian nyan geupeugah tentang masalah geutanyoe beugét até, geutanyoe beuyakin nibak ibadat, geutanyoe beuyo nibak Tuhan, geutanyoe beugalak nibak ibadat. Hana geusampaikan di sinan tentang masalah yang pertama rukun seumayang, yaitu niat, kiban cara niat, hana lé geusampaikan di sinan. Geutanyoe taikot-ikot meunan, ata-ata lagée nyan galak nibak ibadat geutanyoe. Sementara ilmu untuk tapeubeutôi ibadat hana. Nah, maka nyoe penting. Ya. Sehingga bék muphom geutanyoe ilong hana lé kujak beuet. Ya. Ilong ka kujak beuet bak teungku pulan kon ulama, beuet malam-malam bulan, malam, mana malam na. Kitab rayeuk-rayeuk ilong. Ya, kan? Tetapi hana geupeugah di sinan tentang masalah nyang seuluk-seuluk bak ibadat pun kon. Nyan ata tanyoe beuet nyan adalah ata nyang paling mendasar. Ya, maka penting tu. Lôn na saboh pengalaman. Na ureuëng nyang, karena lôn seumeubeuet di balée droe. Na ureuëng nyang ka peue kheun, ka jeuet keu jamaah teutap, geupakat ureuëng laén, ureuëng gampông nyan cit. Peue geujaweueb, "Hai, bak jak tajak beuet hai malam Minggu na uroe Jumat na pun. Ilôn ka lheueh jak beuet bak kumpulan malam bulan, malam buleuen gatu malam-malam." Jadi gobnyan rutin ka geujak beuet setiap pengajian bulanan ataupun nyang meunan. Sehingga bak saboh watée bak lhée pakon rôh geujak, ataupun mungkin karena ka tertarik geuh, sehingga watée trok keunan baru terasa nyang bahwa hana geumiliki ata nyan lom. syarat sah seumayang, cara trok wudhu, meurasa trok uma hana geumiliki. Nyang barokon geuteumé adalah sebagai bentuk motivasi untuk melakukan ibadat. Nyang keujeuet Abu Panton almarhum dalam saboh ceuramah lôn deungoe nyang bak YouTube na, nyang bahwa geukheun lé Abu Panton, geutanyoe seuring dan galak teuh bak tapakat ureuëng untuk keu ibadat. Teutapi geutanyoe han tatem peurunoe ureuëng cara bak ibadat. Galak geutanyoe bak tajak peugah ureuëng hai meuneutem ibadat, beujeumeun bak ibadat dan sebagainya, nyan galak that geutanyoe. Nyan kheun Abu Panton lôn kutip. Teutapi geutanyoe han tatem peurunoe ureuëng keu bak cara bak ibadat. Maka nyoe kheueh nyang geusampaikan meunurot analisa lôn nyang geukheun lé Abu Panton nyan adalah nyang tadakwah ureuëng nyang beuitem bak ibadat, teutapi nyoe bak peubeuet. Nyoe lagée nyoe na kiban cara bak ibadat dan sebagainya. Maka sama dengan, ya, kesimpulan daripada yang disampaikan oleh Abu Panton dalam sebuah ceramahnya, yaitu nyoe keu ureuëng dakwah, ureuëng tausiah adalah mengajak geutanyoe banmandum dan memberi ilmu kelebihan-kelebihan dalam menuntut, dalam sembahyang dan sebagainya. Tetapi bék tapeumada nyan 'et nan sang-sang ka beutôi bak taseumbahyang, meunyoe gohlom na dasar. Maka tamat, ya, dan nyang paling meudasar nyoe keuh mulai daripada kiban cara taturi seumayang, toh rukun bak watée turi seumayang, kiban cara taseumayang, toh rukun seumayang, toh rukun lhée blaih nyan nyang toh-toh dan sebagainya. Nyan adalah sesuatu yang penting dan yang paling mendasar bagi geutanyoe, nyan adalah fardu ain untuk tatuntut adat nyan.